Bu bayram aynı kalabalıklardan, aynı planlardan biraz uzaklaşmaya ne dersiniz? Şehrin sesini geride bırakın. İğneada Longoz Ormanları'nın huzuruna doğru küçük bir yolculuğa çıkın. Kasaba'da, doğanın içinde bungalov evler, sıcak otel odaları, kuş sesleri ve yavaş akan zaman sizi bekliyor. Sabah gözlerinizi ağaçların arasında açın, kahvenizi doğanın kokusuyla için. Akşam yıldızların altında huzuru hissedin. Bu bayram sadece tatil yapmayın, kendinize de zaman ayırın.